autre, ma sœur, dont vous voulez quitter la charmante douceur et de vous marier. Vous osez faire fête. Ce vulgaire dessein vous peut monter en tête. Oui, ma sœur. Ah, ce oui se peut-il supporter sans un mal de cœur? Saurait-on m'écouter? Que donc le mariage en soit qui vous oblige, ma sœur. Oh, mon Dieu! Fille! Comment? Oh! Fille, vous dis-je. Ne concevez-vous point ce que, dès qu'on l'entend, un tel mot à l'esprit offre de dégoûtant? De quelle étrange image on est par lui blessé? Sur quelle sale vue il traîne la pensée? N'en frissonnez-vous point. Et pouvez-vous, ma sœur, aux suites de ce mot, résoudre votre cœur? Les suites de ce mot, quand je les envisage, me font voir un mari, des enfants, un ménage. Et je ne vois rien là, si j'en puis raisonner, qui blesse la pensée et ne fasse frissonner. De tels attachements en ciel sont pour vous plaire. Et qu'est-ce qu'à mon âge on a de mieux à faire que d'attacher à soi par le titre d'époux un homme qui vous aime et soit aimé de vous, et de cette union de tendresse suivie se frère les douceurs d'une innocente vie. Ce n'est bien assorti, n'a-t-il pas des apports? Mon Dieu, que votre esprit est d'un étage bas. Que vous jouez au monde un petit personnage de vous claquemurer aux choses du ménage, et de n'entrevoir point de plaisir plus touchant qu'un idole d'époux et des marmots d'enfants. Laissez aux gens grossiers, aux personnes vulgaires, les pas amusements de ces sortes d'affaires. À de plus hauts objets, élevez vos désirs. Songez à prendre un goût des plus nobles plaisirs et traitant de mépris les sens et la matière. À l'esprit, comme nous, donnez-vous tout entière. Vous avez notre mère, en exemple à vos yeux, que du nom de savante on honore, en tout lieu. Tâchez ainsi que moi de vous montrer sa fille. Aspirez aux clartés qui sont dans la famille et vous rendez sensible aux charmantes douceurs que l'amour de l'étude épanche dans les cœurs. Loin d'être aux lois d'un homme en esclave, asservi, mariez-vous, ma sœur, à la philosophie, qui nous monte au-dessus de tout le genre humain et donne à la raison l'empire souverain, soumettant à ses lois la partie animale dont l'appétit grossier aux bêtes nous ravale. Ce sont là les beaux feux, les doux attachements qui doivent de la vie occuper les moments, et les soins où je vois tant de femmes sensibles me paraissent aux yeux des pauvretés horribles. Le ciel, dont nous voyons que l'ordre est tout-puissant, pour différents emplois nous fabrique en essaim. Et tout esprit n'est pas composé d'une étoffe qui se trouve taillée à faire un philosophe. Si le vôtre est né propre aux élévations où montent des savants les spéculations, le mien est fait, ma sœur, pour aller terre à terre. Et dans les petits soins, son faible se resserre. Ne troublons point du ciel les justes règlements et de nos deux instincts suivons les mouvements. Habité par l'essor d'un grand et beau génie, les hautes régions de la philosophie, tandis que mon esprit se tenant ici-bas butera de l'hymen les terrestres appâts. Ainsi dans nos dessins l'une à l'autre contraires, nous saurons toutes deux imiter notre mère, vous du côté de l'âme et des nobles désirs, moi du côté des sens et des grossiers plaisirs. Vous aux productions d'esprit et de lumière, moi dans celles de ma sœur qui sont de la matière. Quand sur une personne on prétend se régler, c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler. Et ce n'est pas du tout la prendre pour modèle, ma sœur, que de tousser et de cracher comme elle. Mais vous ne seriez pas ce dont vous vous vantez si ma mère n'eût eu que de ses beaux côtés. Eh bien, vous prends, ma sœur, que son noble génie n'est pas vaqué toujours à la philosophie de grâce. Souffrez-moi par un peu de bonté des bassesses à qui vous devez la clarté. Et ne supprimez point, voulant qu'on vous seconde, quelques petits savants qui veut venir au monde. Je vois que votre esprit ne peut être guéri du fol entêtement de vous faire un mari. Mais sachons, s'il vous plaît, qui vous songez à prendre? Votre visée, au moins, est pas mise à qui tendre. Et par quelle raison lui serait-elle pas? Manque-t-il de mérite? Est-ce un choix qui soit bon? Non, mais c'est un dessein qui serait malhonnête que de vouloir d'une autre enlever la conquête, et ce n'est pas un fait. Dans le monde, ignorer que Clitandre est, pour moi, hautement soupiré. Oui, mais tous ces soupirs chez vous sont choses vaines et vous ne tombez pas aux bassesses humaines. Votre esprit à l'hymen renonce pour toujours et la philosophie à toutes vos amours. Ainsi, n'ayant au cœur nul dessein pour Clitandre, que vous importe-t-il qu'on y puisse prétendre?
Cet empire que tient la raison sur l'essence ne fait pas renoncer aux douceurs des encens, et l'on peut, pour époux, refuser un mérite que pour adorateur. On veut bien à sa suite. Je n'ai pas empêché qu'à vos perfections il n'ait continué ses adorations, et je n'ai fait que prendre au refus de votre âme ce qu'est venu m'offrir l'hommage de sa flamme. Mais, à l'offre des vœux d'un amant dépité, trouvez-vous, je vous prie, entière sûreté? Croyez-vous pour vos yeux sa passion bien forte, et qu'en son cœur, pour moi, toute flamme soit morte? Il me le dit, ma sœur, et pour moi, je le crois. Ne soyez pas, ma chère, d'une si bonne foi, et croyez, quand il dit qu'il me quitte et vous aime, qu'il n'y songe pas bien, et se trompe, lui-même. Je ne sais. Mais enfin, si c'est votre plaisir, il nous est bien aisé de nous en éclaircir, je l'aperçois qui vient, et sur cette matière, il pourra nous donner une pleine lumière. Pour me tirer deux doutes où me jette ma sœur, entre elle et moi qui tendre, expliquez votre cœur, découvrez-en le fond, et nous daignez apprendre qui de nous, à vos vœux, est en droit de prétendre. Non, non. Je ne veux point à votre passion imposer la rigueur d'une explication, je ménage les gens, et sais comme embarrasse le contraignant effort de ses aveux en face. Non, madame. Mon cœur, qui dissimule peu, ne sent nul contraint qu'à faire un libre aveu, dans aucun embarras tel pas ne me jette, et j'avouerai tout haut, d'une âme franche et nette, que les tendres liens où je suis arrêté, mon amour et mes vœux sont tout de ce côté. Qu'à nulle émotion cet aveu ne vous porte, vous avez bien voulu les choses de la sorte. Vos attraits m'avaient pris, et mes tendres soupirs vous ont assez prouvé l'ardeur de mes désirs. Mon cœur vous consacrait une flamme immortelle. Mais vos yeux n'ont pas cru leur conquête assez belle. J'ai souffert sous leurs joues, sans mépris différent. Ils régnaient sur mon âme en superbe tyran. Et je me suis cherché, lassé de tant de peine, des vainqueurs plus humains et de moins rudes chaînes. Je les ai rencontrés, madame, dans ses yeux. Et leurs traits, à jamais me seront précieux. D'un regard pitoyable, ils ont séché mes larmes et n'ont pas dédaigné le rebut de vos charmes. De si rares bontés m'ont si bien su toucher, qu'il n'est rien qui me puisse à mes fers arracher. Et j'ose maintenant vous conjurer, madame, de ne vouloir tenter nul effort sur ma flamme, de ne point essayer à rappeler un cœur résolu de mourir dans cette douce ardeur. Et qui vous dit, monsieur, que l'on ait cette envie, et que de vous, enfin, si fort, on se soucie? Je vous trouve plaisant de vous le figurer, et bien impertinent de me le déclarer. Doucement, ma sœur. Où donc est la morale qui sait si bien régir la partie animale et retenir l'abri aux efforts du courroux? Mais vous qui m'en parlez, où la pratiquez-vous de répondre à l'amour que l'on vous fait paraître sans le congé de ceux qui vous ont donné l'être? Sachez que le devoir vous soumet à leur loi, qu'il ne vous est permis d'aimer que par leur choix, qu'ils ont sur votre cœur l'autorité suprême et qu'il est criminel. En disposez vous-même. Je rends grâce aux bontés que vous me faites voir de m'enseigner si bien les choses du devoir. Mon cœur, sur vos leçons, veut régler sa conduite. Et pour vous faire voir, ma sœur, que j'en profite, les tendre. Prenez soin d'appuyer votre amour de l'agrément de ceux dont j'ai reçu le jour. Faites-vous sur mes vœux un pouvoir légitime et me donnez moyen de vous aimer sans crime. J'y vais de tous mes soins travailler hautement, et j'attendais de vous ce doux consentement. Vous triomphez, ma sœur. Et faites une mine à vous imaginer que cela me chagrine. Moi, ma sœur, point du tout. Je sais que sur vos sens, les droits de la raison sont toujours tout puissants et que par les leçons qu'on prend dans la sagesse, vous êtes au-dessus d'une telle faiblesse. Loin de vous soupçonner d'aucun chagrin, je crois qu'ici vous daignerez vous employer pour moi, appuyer sa demande et de votre suffrage, presser l'heureux moment de notre mariage. Je vous en sollicite, et pour y travailler... Votre petit esprit se mêle de railler et d'un cœur qu'on vous jette. On vous voit toute fière. Tout jeter qu'est ce cœur, il ne vous déplaît guère. Et si vos yeux sur moi le pouvaient ramasser, ils prendraient aisément le soin de se baisser. À répondre à cela, je ne daigne descendre, et ce sont sots discours qu'il ne faut pas entendre. C'est fort bien fait à vous, et vous nous faites voir des modérations qu'on ne peut concevoir. Votre sincère aveu ne l'a pas un peu surprise. Elle mérite assez une telle franchise, et toutes les hauteurs de sa folle fierté sont dignes, tout au moins, de ma sincérité. Mais, puisqu'il m'est permis... Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.